Oíche Shamhna. Tá an oíche shamhna uair amháin sa bhliain. Óla canóna millseáin, agidal is éadaigh grian. Ó theach go taca héimiid bíonn spórt agat is sprí. Ag bailiú bí don éasta ag doras gach aon tí. Is breá liom oíche shamhna sna cluichí a imríonn. Pócín, óil ar chrocha, is airgid sa bháisín. Nuair a thagann deireadh oíche, téimiid go léir a luí. Chulaimid go sonne, go maireann smuc éirí. Oíche shamhna. Tá an oíche shamhna uair amháin sa bhliain. Óla canóna millseáin, agidal is éadaigh grian. Ó theach go taca héimiid bíonn spórt agat is sprí. Ag bailiú bí don éasta ag doras gach aon tí. Is breá liom oíche shamhna sna cluichí a imríonn. Pócín, óil ar chrocha, is airgid sa bháisín. Nuair a thagann deireadh oíche, téimiid go léir a luí. Chula go sonne, go maireann smuc éirí.